panopa Profesa individual sobano ukubwera sobano ukubwera individual Profesa ukubwera ukufika pano
Ya ndizimelezo tsopano profesa anafika ndithu pa Nzuzu roundabout komano sanakwanise ndithu kuyankhula kwa anthu amene anasonkhana pano chifukwa ndi usiku. Koma poti chipani chakonza nsonkhano, aprofesa ali ndi nsonkhano lowuluka lino amene la Mulungu lino pakatoto, ndi kuti anthu onse amene anasonkhana pano azapezeka pamenepa kuti Ba 16 tango kwani ni sajabe.